Diex zoux mbuo nyei Die orqc. So, bun mbuo mv dungx la'kuqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh benx mbuo lungh zaangc Diex, zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Mbuo yaac maaih buonc, Singx Lingh caux mbuo yiem, mbuo haih heuc ninh benx mbuo nyei Aa Die orqc, zeiz nyei orqc. Zoux hnangv nor, mv gunv yie ganh nyei die yaac mv yiem, mbuo maaih camv dauh nyei mv yiem, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, Singx Lingh nyei Die. Dongh mbuo maaih domh mienh wuov deix, maaih die wuov deix, tov meih mbuo orqc, mv dungx la'kuqv. Laengz zingh meih domh mienh nyei en ceix orqc, laengz zingh Tin-Hungh en zingh, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nyei orqc. Za'gengh korv-lienh wuov mienh gox mienh orqc, meih mbuo gengh kouv haic. Laengz zingh meih mbuo a'hnoi hmuangx daaih tengx jienv liuc leiz an dieh an ei lorz haaix oc, wuov, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Liuz deix dangh mbuo nyanc baac liuz mv dungx huaang liuz, manc-manc tengx jienv liuc leiz siou dieh la'haaix, ei la'haaix oc, tov yietc zungv oc, hnangv nor oc. Welcome everybody. Happy Father's Day to all of you. Okay, so it's a special privilege and honor to be father and mother, to be parents, right? So even though some of us, like myself, my dad's not with me anymore, but we know that we have our Heavenly Father always with us, okay? So don't forget that, all right? Okay, hnangv nor hnangv, hmuangv doic wuic, mienh lunx wuic, fu'jueiv wuic, lorz form bun cuotv camv haic aqv, duqv 40 nyei orqc. Aengx maaih haaix dauh fai? Tov zuiz maaih lorqc, maaih 40. Oix gorngv wuov hnangv mbuo mingh duqv nzoih, mingh duqv camv, 60 faaux maengx nor, hnoi naaic mbuo guon naaiv leiz-baaix yaac duqv nyei orqc. Mv baac zuqc maaih 60 faaux maengx oc. Ok, mbuo lomh nzoih juangc jienv buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, nor orqc. Mbuo lomh nzoih souv jiez sin daaih liuz, mbuo baaux da'yietv diuh nzung liuz mbuo koi leiz-baaix oc. Diuh nzung gorngv mbuox Zaangc Diex, yie mbuo oix ceng meih. So ih hnoi bun mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh nzieqc nzingx, oix ceng mbuo nyei Zaangc Diex, oix taaih mbuo nyei Zaangc Diex weic zuqc ninh puix duqv ceng yaac jaaix haic nyei mbuox orqc, dongh mbuo baamh mienh maaiz mv duqv nyei, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Nor mbuo baaux diuh nzung. dongh yie mbuo dauh dauh ih hnoi puix duqv ceng yaac puix duqv fu-sux. Yie mbuo gengh laengz zingh meih Tin-Hungh maiv guangc yie mbuo. Yie mbuo sienx kaux meih maaih Singx Lingh yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo maaih buonc benx meih naamh nyouz, benx meih dorn, meih nyei sieqv. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo taaih ginx meih Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei Ziouv yaac zoux yie mbuo nyei Die oc. Yie mbuo koi norm ziouc bun meih dorh yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov lomh nzoih zueiz oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Tin-dorngh Diex, Ziouv Yesu caux Singx Lingh se benx mbuo nyei gorn-buonv yaac gorn-nyuonh, gorn-baengx se yiem lingh daaih. Mbuo lomh nzoih cuotv qiex baaux nzung ceng. Tin-dorngh Diex, Ziouv Yesu caux Singx Lingh se dongh Tin-Hungh benx o haic nyei Ziouv, maaih maiv baaux maiv duqv hnangv Tin-Hungh, maaih haaix hnangv yaac cing-nzengc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. O Tin-Hungh, dorngx lorz jiex yie fongc horc, yiem sin caux hnyouv, weic hnyouv hnamv Tin-Hungh benx ziex nyei ga'naaiv, yaac maaih maengc nyei bun Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. Tov laengz zingh tin-dorngh Diex weic Ziouv en, yiem ceix fuqv bun yie mbuo daaih gapv zunv, oix lomh nzoih buoqc zaangc weic lengc jiex nyei Ziouv yietc liuz yiem. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Tov Tin-Hungh korv-lienh yie caux muangx doic, yie mbuo dauh dauh haih gan jienv hingh jienv daaih ningv fatv Tin-Hungh, yaac juangc jienv Ziouv nyei kuv jauv yangh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. Yie oix baaux singx nzung. Yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei tin-dorngh Diex za'gengh hlo haic, za'gengh nernh haic, za'gengh baengh fim haic, yaac cing-nzengc jiex. Hnangv nor bun mbuo daaih juangc jienv lomh nzoih baaux nzung, juangc jienv lomh nzoih hnamv ninh, ninh korv-lienh mbuo yaac hnamv mbuo dauh dauh. Maiv dungx weic seix zaangc kuonx hnyouv. Diuh nzung longx haic orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo hiuv gorngv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Hiuv gorngv mbuo zoux die nyei mienh, mbuo zuqc liuc leiz, zoux gong, lorz nyanc lorz hopv uix mbuo nyei hmuangv doic horpc jiex. Mv baac mbuo nyei Zaangc Diex hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc nyei, bun mbuo lorz ninh ndaangc, ninh nyei guoqv, mv dungx ba'laqc guaax hnyouv taux nyanc hopv, weic zuqc Tin-Hungh ziouc goux jienv mbuo longx haic. Norqc, saeng-kuv, nyungc-nyungc hieh zoih, mv zoux gong yaac duqv nyanc. Diuh nzung tov orn mbuo nyei hnyouv, zieqv gorngv mbuo nyei Zaangc Diex hnamv gorx mbuo, mbenc ziangh nyungc-nyungc longx haic bun mbuo. Mbuo baamh mienh kungx oix Ziouv zoux horpc mbuo nyei hnyouv, corc maaih jangx mbuo ganh. Hnoi-hnoi zoux dorngc jienv Ziouv yaac aengx dorh lui-houx nyanc hopv daaih cuotv hnyouv, zoux duqv mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh hnoi-hnoi qiemx zuqc Ziouv nyei en-zeix, corc maaih oix zoux longx bun Ziouv a'hneiv deix mbuo yaac aengx dorh zinh nyaanh mengh dauh daaih zoux Ziouv, zoux duqv mbuo la'kuqv. Maiv dungx weic seix zaangc nyei sic guon hnyouv. Maiv dungx weic seix zaangc nyei sic guon hnyouv. Zinh nyaanh kungx ih zanc tengx duqv douc baav. Zinh nyaanh kungx ih zanc tengx meih duqv douc. Guei seix oc, zinh nyaanh maiv haih tengx duqv mbuo. Guei seix zinh nyaanh maiv haih tengx duqv meih. Zinh nyaanh se wuov dauh maiv wuov. Zuqc mangc gaax nor dorngx, hnoi-hnoi daaih faaux daaih jiex, yaac mangc gaax Tin-Hungh zuangx biangh daaih ndongc wuov nzueic, zuqc mangc longx mbuo ganh gauh jaaix jiex nor dorngx, ziouc gauh mbuo gauh longx. Mbuo baaux nzung zaangc oc, maiv dungx weic seix zaangc guon hnyouv. Maiv dungx weic seix zaangc nyei sic guon hnyouv. Zinh nyaanh kungx ih zanc tengx meih duqv douc. Taux guei seix zinh nyaanh maiv haih tengx duqv meih. Zinh nyaanh zuqc mangc gaax nor dorngx hnoi-hnoi. Zuqc mangc gaax nor dorngx, hnoi-hnoi daaih faaux daaih jiex, yaac mangc gaax Tin-Hungh zuangx biangh daaih ndongc wuov nzueic, zuqc mangc longx mbuo ganh gauh jaaix jiex nor dorngx, ziouc gauh mbuo gauh longx. Ziouv gauh mbuo gauh longx ninh mbuo. Ziouv gauh mbuo gauh longx ninh mbuo. Mbuo za'gengh sienx fai mv sienx oc? Ziouv gauh mbuo gauh longx jiex norqc dorn saeng-kuv nyungc-nyungc weic zuqc Ziouv zeix mbuo daaih ei jienv ninh fangx zeiv oc, lengc jeiv haic nyei oc, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Hnangv nor diuh nzung nqa'haav laai bun mbuo jangx taux mv daan mbuo zoux domh mienh, zoux die, zuqc lorz nyanc lorz hopv mv baac mbuo zuqc dorh mbuo nyei hmuangv doic mingh taux dorngx, mbuo nyei lingh wuonh gauh longc jienv jiex se nyei fai mbuo sienx ninh nyei mienh. Hnangv nor mbuo maaih buonc, Tin-Hungh paaiv mbuo daaih dauh dauh zoux die zoux die nyei mienh, zoux m'nqorngv, zoux sienx fim wuonv wuov dauh, haih dorh mbuo nyei hmuangv doic, mv gunv kouv aqc nyei mv baac mbuo zuqc dorh mingh taux dorngx. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh. zoux Ziouv hoqc jiex. Oix dorh hnoi mingh taux bingx daaih nyei dorngx zuqc baamh Singx Lingh, hnoi-hnoi ceix jaax bun mbuo buangv doic gauh gauh, zuqc gunv Tin-Hungh zoux Ziouv maaih sienx ziangh maengc, taux daauh cingx mingh taux dorngx. Buangv doic nyei mienh oix zuqc maaih kuv nyungc zeiv. Lingh wuonh zuqc longx, maiv hnamv caux zuqc maiv noic. Dorng buangv doic mingh taux Ziouv dingc daaih nyei dorngx gouv njiec buangv doic, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Aamen. Bun mbuo ih hnoi oix zipv Ziouv nyei kuv fienx, oix hnoi laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh dorh jienv wuov Saan Sing fin-saeng oc, wuov Yungz Ziouv Weiv tengx taan kuv fienx gorngv taux zoux kuv die. Norm hnoi yaac bun mbuo jangx taux gorngv haih zoux kuv die dorh duqv bun hmuangv daaih taux dorngx zuqc bangc Singx Lingh nyei qaqv oc. Duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv.